Ágúst Elí, stór og mikilvægur sigur áfanga í dag, hlýtur að vera bara léttir. Já, ég meina, tvö stig og ég held sem núna einu stig eftir Akureyri sem að þannig nú erum við Andóni Hálsmáli þeirra og hérna, jó, bara skemmtilegt. Og getið kannski fara að skilja svolítið ÍR og Víking eftir bara í þessum fallpakka? Já, við vonum það maður. Og það hérna, og hann búið pressa á okkur og svona því að þetta nú FH og það allir svo hann að vinna þetta í kriganum sko og hérna núna bara komið að því að við höldum því á fram að vinna og vinna í okkar málum og skila sér og koma okkur upp til og að Gusti frá sér tveimur stigum þá er líka ýmislegt í spilamennsku liðsins sem getur glatt Já, ég meina frábært, Gísli Þorgeir komið flottur inn það er alveg geðveikar hérna, línustofnstingar góður í 15-unum og sem aðra aðra kom inn og vörnir þjætt Því ég tók ekki fyrir, tók ég eftir að Gústi fekk rauðspjald fyrir 50 mínútu þannig að það segir bara hvað vörnum að þjætt sko og þannig að ég hringlána með liði sko Og þín frammeist að 26 boltar, þú getur farið svona nokkuð sáttur við dagsverki að sofa kottan í kvöld? Já, jú, það 26 já, þá hérna Ég vissi ekki að það var líki, en að, jú, 26, flott, ég rána það. Hann var að tala að þjálfarinn að hafa einhver blundur í vikunni sem hefði gert geði munni fyrir þig. Já, en að, já, ég hérna lagði mig á mánudagsháttíðinu og hérna vaknaði við símlíkingu hálsju þjálfarinn og ég svo yfir mig. Og hérna mætti bara beint í bolta, sko, þessi það líki guðum og svona. En það vilt bara koma í rútínu, það vilt maður, við á standinu svona. Þeir eru formulega búin að fyrirgefa þar vandalega núna, hafa mista Já, þeir eru rúa, come on Það veist alltaf að ég gera eitthvað svona Þetta er bara komin í rútinu núna Hörku mikilvægt líka fyrir ykkur að fá sjálfstraust því að það er erfitt prógram framöndan Næstu tvei leikir eru Valur og Haukar Já, verður verkefni framöndan, en núna einhver pása, skilst mér Byggapása Byggapása er mitt, annar blokkur nættir ekki Já, það er bara verður verkefni, takk